Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ Социальнай газификация программатыгар Уһук Илин үрдүнэн Саха сирэ бастакы миэстэҕэ сылдьар. Хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү тосхоло хоту улуустарга былааннаахтык олоххо киирэр. Малтаанытааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Горнай улууһун норуотун маастара Куудук Уран Дьулуур уолун быыстапката турда. Саха сиригэр пенсионердары көрүү-истии төлөбүрэ эбилиннэ. Сыл саҕаланыаҕыттан социальнай фонда уопсайа сүрбэ биир тыһыынча киһиэхэ, ол иһигэр 12 аҥар тыһыынча аҕыс уоннарын ааспыт ытык кырдьаҕаска, итиэннэ аҕыс аҥар тыһыынча бастакы группалаах инбэлииттэргэ төлөбүрү үрдэттилэр. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга кырдьаҕаһы көрөн-истэн олорор үлэтэ суох киһиэхэ 1002 мөһөөх солкуобай сайабылыанньа сурулуннаҕына төлөнөрө. Харчы пенсияны кытта бииргэ түһэрэ. Оттон бу сыл тохсунньу бастакы күнүттэн социальнай фондаҕа сайабылыанньа суруйар наадата суох буолбута. Республикаҕа 2021 сыллаахха саҕаламмыт социальнай газификациялааһын программата аҕыс аҥар тыһыынча дьиэ кэргэни хапта. Программаны толорууга Уһук Илин үрдүнэн Саха сирэ бастакы миэстэҕэ сылдьар. Оттон дойду үрдүнэн уон иһигэр киирсэр. Ааспыт сыл түмүгүнэн Дьокуускай былаанын түөрдүн бырыһыанынан куоһарбыта, оттон улуустартан Чурапчы үрдүк көрдөрүүлээх. Манна алта сүүстэн тахса дьиэҕэ күөх төлөн киирбит. Итиэннэ Горнайга, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Хаҥалас оройуоннарыгар программа көхтөөхтүк олоххо киирэр. Хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү тосхоло хоту улуустарга былааннаахтык олоххо киирэр. Холобур, Орто Халыма куоратыгар былырыын икки уопсай дьиэни туппуттара. Быйыл эмиэ тутуу салҕанар. Орто Халыма куората сылтан сыл тупсаҕай көстүүлэнэн иһэр. Хоту куорат историятыгар аан бастаан түөрт уонна үс этээстээх икки дьиэни тып курдук оҥорон, 62 сырдык квартираҕа дьону олохтообуттар. Федеральнай тосхолунан үлэлэрин салҕаан, быйыл эмиэ икки таас уопсай дьиэни ситэриэхтэрэ. Тутааччы тэрилтэлэр материалларын хааччыммыттар. Сайын уунан төрдүнчэ контейнер кэлбитэ. Оро бу бас диэн тэрилтэ төрдүнчэ контейнер аҕалбыт, ону таһынан новая строительная компания эмиэ материалларын аҕалбыта уонна билигин бу зимнигинэн эмиэ цемент, полистирол эмиэ барыта эмиэ билигин кэлэ турар. Саҥа дьиэҕэ малааһыннаабыт дьонтон биирдэстэрэ Орто Халыма биир ытык киһитэ буолар. 11 саастаах эйэҕэс эбээ кэргэнинээн урут учаастакка олорбуттар. Онтон куоракка күһүн киирдэр даҕаны кырыа кыһын мас дьиэҕэ үйэ чиэппэрин устата тоҥон-хатан биэрбиттэр. Дьэ уонна сырдык квартираҕа быр-бааччы олохсуйан значоктары мунньар, сорох ардыгар иистэнэн ылар, сынньанар. Дети дьиэгэ кэлэммин күнү быһа утуйа сытабын мин. Хаһан санаатахпына утуйабын, санаатахпына турабын. Благоустроеннай барыта. Дьоннор ууларын диһэллэр үһү мин ууну бастаран иһэбин. Туга итии-кутуу бойлердаах, туохтаах, бааннайдаах, унитазтаах. Анараа дьиэбитигэр даже дьиэ таһыгар туалет да суох итиннэ путный туалет. Ол дьиэгэ сүүрбэ биэс сыл устата олордубут. Хоту сиргэ дьон нус-хас олордун диэн үлэ салҕанар. Сахам сирэ сүүрбэ биирис үйэҕэ хамсааһыҥҥа кыттыһан, эдэр үлэһиттэргэ уопсай дьиэни тутан саҕалаабыттар. Үп көһүннэр тиһэҕэр тиэрдиэхпит дэһэллэр. Ону тэҥэ федеральнай барылга киирэн Улуу Кыайыыга аналлаах түһүлгэни оҥорон, улахан бырааһынньыкка төбүрүөннээн мустуохтара. Проекка кыттаммыт, кыайаммыт, былырыын үлэбитин саҕалаабыппыт, 83 мөлүйүөннээх үлэни. Уонна бу быйыл Кыайыы күнүгэр үөрүүлээх арыллыыта буолуохтаах. Орто Халымаҕа 2029 сылга Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллыаҕа. Үгүс ыалдьыты көрсөөрү куорат маастар-былаанын торумнаан, уулуссалары дэхсилиэхтэрэ, саҥа тутуулары дьэндитиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Дьокуускай. Бүлүү куоратыгар икки күн устата үүт аһаастыыр тэрилтэлэр үлэһиттэригэр семинар ыытылынна. Манна технологтар, маастардар, лабораннар кыттыыны ыллылар. Семинарга дөкүмүөн өттүгэр нормативнай ирдэбиллэри тутуһууну, производственнай физико-химическай лабораторияны тэрийиигэ консультация уонна көмө ыллылар. Итиэннэ анаалыс оҥоруутугар чинчийии ньымаларын үөрэттилэр. Эппиэтинэһи сүгэр хаһаайыстыба хайда эрэ гынан били үчүгэй хаачыстыбалаах продукцияны оҥорон таһаарар сыалы ситиһэр, ону хонтуруоллуурга бэйэлэрэ хайаан да производственнай лаборатория тэриниэхтээхтэр. Биһи билигин буллаана саамай сыалбыт-сорукпут диэн хас биирдии тутар переработкалыыр тэрилтэ физико-химическай лабораториятын хотя бы баар оҥоһуннун диэн. А так дьиҥинэн в будущем микробиологическай лаборатория эмиэ дьиҥинэн баара ордук. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн корпуһугар педагог идэлээхтэргэ үлэ дьаарбаҥката ыытылынна. Онно сүрбэ аҕыс улуустан кэлэн 900-чэкэ үлэ миэстэтэ баарын билиһиннэрдилэр. Ол курдук оскуолаларга математиктар, физиктэр, биология, химия, омук тылын учууталлара аҕыйахтар. Дьаарбаҥкаҕа үөрэҕи бүтэрээри сылдьар устудьуоннар хото сырыттылар. Кинилэргэ улуустааҕы үөрэх салааларын эппиэттээх дьоно үлэ усулуобуйатын, оскуолаларын туһунан кэпсээтилэр. Баҕалаахтартан докумуоннарын куопуйалаан ылан дуогабар түһэрсиэхтэрэ. Тэрээһини үөрэх министиэристибэтэ ХИФУ-ну кытта ыытар. Олунньу кулун тутар ыйдарга университеты кытта бииргэ үлэлэһиммит выпускниктар үлэ миэстэлэринэн хааччыллыыларыгар аналлаах комиссияларга үлэлэстибит. Онтон кулун тутар ыйга үс педагогическай колледжка оннук хабааннаах үлэ барда. Биһиги билиҥҥи барыллаан сабаҕалааһыммытыгар 60% выпускниктар үлэ миэстэтинэн хааччыллыыга дуогабардаахтар. Онтон хаалбыттар үлэ миэстэтинэн хааччыллыыга кыах биэрэргэ биһи бу бүгүҥҥү тэрээһини ыытабыт. Амма улууһугар кулун тутар сүрбэ иккис, сүрбэ сэттис күннэригэр төрөппүттэр биир кэлим эксээмэни туттарар күннэрэ бүтүн Россиятааҕы акция буола турар. Акция сүрүн сыалынан оскуоланы бүтэрээччигэ көмөлөһүү, төрөппүккэ уонна уопсастыбаннаска экзамен хайдах тэриллэрин билиһиннэрии буолар. ОГЭ туттарыыга биэс аудитория үлэлиэ, ЭГЭ-ҕэ буллаҕына түөрт аудитория үлэлиэҕэ. Онно биһиэхэ бу сүрүн биир боппуруоспут интернет ситимэ тохтолоһуох кэлиэн наада. Бу холобура уот барар эбит түбэлтэтигэр биһи генератордар бэлэмнээммит, бэйэбит күүспүтүнэн интернети тохтолоһуох хааччыйарга бэлэммит. Онтон бу халлаан сылыйан уот уонна ити суол линиятыгар үлэлэр саҕаланнаҕыттарына авария тахсыбатыгар онно баҕарабыт. Оҕоҕо кыра сааһыттан кинигэҕэ, ааҕыыга тапталын эрэр дьиэ кэргэнинэн ааҕыыны көҕүлүүр сыаллаах. Ийэм, аҕам уонна мин ааҕар дьиэ кэргэн күрэх Мэҥэ Хаҥалас улууһугар улуустааҕы оҕо библиотеката көҕүлээһининэн сылын ахсын ыытыллар. Улуу Кыайыы аҕыс сылын көрсө быйыл куонкуруска 11 дьиэ кэргэн кытыннылар. Уопсайа түөрт түһүмэххэ күөн көрсөн хас биирдии ыал бэйэтин билиһиннэрэн, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр анаммыт хоһоон ааҕыытыгар дьиэ кэргэҥҥэ историческай суолталаах хаартысканы билиһиннэрии итиэннэ остуол оонньууларыгар күрэс ыытылынна. Манна эбээ-эһээ эмиэ кыттыыны ыллылар. Ити курдук кинигэни таптаан ааҕар ыаллар түмсэн, кэнчээри ыччакка холобур буолан бу күн кинигэ бырааһынньыгын бэлэхтээтилэр. Быйылгы конкурспут Кыайыы аҕыһын сылгар аналлаах буолла. Ото кыралаан ааҕааччыларбыт, конкурска кыттааччыларбыт элбээн иһэллэр, биһи онтон олус үөрэбит. Инникитин даҕаны маннык дьиэ кэргэн элбэх кинигэни ааҕан, оҕолорун кыра сааһыттан кинигэҕэ угуйан сырыттахтарына инники кэскилбит кэҥии туруоҕа, билиилээх дьоммут элбии туруоҕа. Малтаанытааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Горнай улууһун норуотун маастара, Саха Республикатын уус-уран оҥоһук маастара Куудук Уран Дьулуур уолун Уран Уус тойуга быыстапката турда. Кэптиннэр биир дойдулаахтарын кэлэн көрөн, ууһу кытта көрсөн, үлэлээбитин эт кулгаахтарынан истэн, илэ харахтарынан көрөн сөхтүлэр-махтайдылар, алгыс тылларын анаатылар. 15 сылтан ордук быыстапкалары туруорбут маастар бу сырыыга саҥа оҥоһуктарын дьүүлгэ таһаарбыт. Туой, мас, тимир ууһа быыстапкаҕа хомус, батыйа, кытыйа, чороон оҥоһуктарын туруортаабыт. Ото мин үксүн илииннэн хаһан оҥорорбун ордоробун, установка оҥорорбун хайда эрэ астыммаппын. Ол иһин буоллаҕына наар били тиритэн-хорутан, бэйэм күүспүн биэрэн иҥэрэн оннук оҥорорбун ордук ордоробун. Ото бу кырааската хатырык бээтин, тиит хатырыгын кырааската. Онон били хаста да хотон бу хара оҕус, хара өҥү биэрэбин холобура. Ленскэй оройуонун Орто Наахара нэһилиэгэр саҥа сынньанар сквер тутуллара былааннанар. ТОС диэн түөлбэнэн бэйэни салайыы тосхол иитинэн үлэ күргүөмнээхтик барар. Орто Наахараҕа биир идэлээҕим Олег Колесов үлэлиир. Олег тыла эйиэхэ биэрэбин, үлэ хаамыытын сырдат эрэ. Виктория, биһиги билигин Орто Хара, Орто Нахара нэһилиэгэр Ленскэй оройуонугар кэлэн үлэбитин салгыыбыт. Орто Нахараҕа күн бүгүн икки бөһүөлэгинэн Орто Нахара уонна Чамча диэн сэлиэнньэлэринэн 300 чэкэ киһи олорор. Манна нэһилиэк дьаһалтатын хааһынатыгар эбии оҥорон, НКО тэринэн олохтоохтор бэйэлэрин көҕүлээһиннэринэн араас өҥөлөрү оҥортууллар. Ол курдук, түөлбэнэн бэйэни салайыныы диэн тосхол күн бүгүн күүскэ үлэлии турар. Онон бүгүн бу туһунан бу тэриллии халайааччыта Александр Николаевич Симонов кэпсиэ. Александр Николаевич дьэрэ эһиги хайы-үйэ граннарга киирсэҥҥит ылбыккыт уонна кыайыылаах буолаҥҥыт арааһына үлэни ыыппыккыт. Ону кэпсиэххэ. Оттон биһиги буоллааны бу ТОС Гвоздика диэммитин 2023 сыллаахха ноябрьга регистрациялаабыппыт. Дигире дьаһалта иһинэн гыннахпытынан били Россияҕа регионнарга кыайан конкурстарга кыттыбат буоламмыт юридический министерство юстиции били хахирина халтыгар регистрацияламмыппыт. Былырыын буоллаҕынан хомойуох иһин Ил Дархан граныгар кыайтарбыппыт. Ол гынан баран оройуоммут күһүөрү эмиэ конкурс биллэрбитэ туостарга диэн, онно буолла икки нэһилиэгинэн кыайан онтон кыттаммыт биһи оттон аахыры нэһилиэгэ үсүс тыһыынча тиксибиппит. Онно тугу оҥордугут дьэрэ? Бу үсүс тыһыынча туохтааммыт били кыайыы аҕыһын сылыгар анааммыт туохпутун биһигиттэн барбыт ветераннарбытын бу аҕа дойду сэриитигэр кыттыылаахтарбытын барыларын били туох курдук мемориальный стенд курдук оҥортообуппут. Ол үрдүнэн буоллаҕынан били оҕолорго хаҥа дьыллааҕы мероприятие тэрийэргэ спонсордаабыппыт. Уонна бу нэһилиэк аатын чиэһин харыстыылларыгар диэн бу спортсменнарбытыгар дьоннорбутугар көстүүм хакаастатылаабыппыт. Ол бу маннык түөрт панель бар диэтин дии? Маннык буолла түөрт панель бар, манна буолла миннедерге оҥотторбуппут. Уонна кыайыы оҕуһун сылын көрсө сквергитер туруоруохтаахыт. Онно памятник бытаттыгар буоллаан бу хаарыллыбытын кэннэ туох-туохпут бартын оҥорон турара биэхпит. Сөп дьэр аны туох былааннанарый эһиэхэ? Быйыл буоллаҕынан ити фонд президентских грантов тэҥҥэ Российской Федерация президенин атынан туохха гранган бу проект хуруйаммыт туохтаатыбыт. Проект атын буоллаан эйгэ диэтибит. Бу буоллаан били дьоннор кэлэн нэһилиэнньэ кэлэн хынньанар киинин оҥоробут. Оҕолор кэлэннэр онньуулларын курдук. Маннык көрүҥнээх буолуохтаах. Олоро туох-туох бар буолуохтааҕый? Манна буоллаҕынан били хынньанар олоро туохтара бу фонтаммыт. Онно эбэһээт били разрешенная туох баар буолуохтаах көҥүллээн биир мангальная зона, ол биир көҥүллээх иргэ кэлиннэр дьоннор бары кэлиннэр бэйэлэрэ тэрээһиннэрин тэрийэллэрин курдук. Ол манна уонна били оҕо онньуур площадката арт туох объектар баар буолуохтара. Фотозона диэбит курдук. Бу билигин эһиги Россия граныгар киирсэн сылдьар бырайыаккыт буллаҕа дии? Да. Оттон макетын ким оҥордуный? Макеты манна буолла культура үлэһиттэрэ кэлэн көмөлөспүттэрэ. Хас да күнү быһа бэйэлэрин оҥороннор эрэ оҥороннор. Мин ыйан кэрдэн биэрбитим, манна кыныахтаахпыт бэйэм көрүүбүн эттэҕим, кинилэр буолла толорбуттара. Сөп, Александр Николаевич, махтанабыт эйиэхэ. Уонна бу курдук түөлбэнэн бэйэни салайыныы диэн тосхол иитинэн нэһилиэктэргэ эмиэ күүстээх үлэ барарыгар бу Орто Наахара нэһилиэгэ холобур буолар эбит. Мантан салгыы дьэ былаан быһыытынан кинилэр үлэлэрэ эмиэ элбэх. Болҕойон көрбүтүгэр махтанабыт, Виктория. Олег иһитиннэриин иһин махтанабын, санатабын Ленскэй оройуонуттан биир идэлээхтэрбит быһа сибээскэ таҕыстылар. Күнүскү биэриини манан түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.